Helo, Rachel ydw I, ac rydw I'n un o'r swyddogion cymorth ymgysylltu ar gyfer IEPS. Cymerodd bron I 5,000 o pobl ifanc rhwng 11 a 25 mlynedd oed led-led rond the cynnydd taff ran yn ei arolwg eu llais yn 2023, gan rannu eich safbwyntiau, eich teimladau a'ch barn ar y pynciau sy'n bwysig I chi megis addysg, cyflogaeth a fforddiant I pobl ifanc rhwng 11 ac 15 mlynedd oed. Dwedodd dros 43% o bobl ifanc rhwng 11 ac 15 oed eu bod yn hoffi'r ysgol. Dwedodd bron I 70% ohonoch chi eich bod chi'n teimlo'n ddiogel yn yr ysgol. Dwedodd 68% o bobl ifanc rhwng 11 ac 15 oed fod modd iddyn nhw wneud eu gorau glas yn yr ysgol y rhan fwyaf o'r amser. Un o'r rwystrau mwyaf I beidio gallu gwneud eu gorau glas bob amser oedd disgyblion eraill yn tynnu sylw. Gyfynon I ni chi sut brofiad oedd pontio'r ysgol gynradd I'r ysgol uwchradd. Dwedodd dros hanner ohonoch chi fod y cyfnod pontio'r eithaf hawdd. Gyda bron I chwarter ohonoch chi'n dweud bod y cyfnod pontio'n eithaf anodd. Dwedodd 92% o bobl ifanc fod gan eu ysgolion cyngor yr ysgol a'u bod nhw'n effro iddyn nhw. Ond dim ond 15% ohonoch chi sydd o'r farn bod y cyngor yr ysgol wedi gwella pethau yn eich ysgol. Bydd arolwg eu llais yn cael ei ddefnyddio I helpu cyngor rhwngdy cynnyntaff y gwasanaeth ymgysylltu a chrofnogiad ieuenctid a sefydliadau eraill I ddarparu pethau sy'n bwysig I chi. I gael rhagor o wybodaeth am arolwg eu llais, cliciwch y link isod neu sganio'r cod QR yma.